Kardom. Ne non video bonai nangkok abang lalo. Athe ke hala ne pulo mati di Nigom Teron along ne ekta video upload ji pu, laso video lo ke upload po. Athe alamthe abang a family mesi pangcheng. Je a family atum ne ha nangke-use. Mate ne ha nangkepu. Lason je nangke nanghem dukpik pu. O neke ahok keduk mane ne duk-o sitame pu keduk pu aling tu lapu-an chipu chitor konang ne. Nephan nangpu je nangke nanghem dukpik pu an mati di. Duk duk det ta choklem bom chobomlo mati di. Netum ta chonghu he chonghu helo mati di. Sitame lason ne chipu nangne nephan ta. Sitame ne ta langdunji non a haping nan hem ko-ansi keplang ma pina do-etlo. Alamthe bai mo nangpachinipo. Ko-an ma keplang ne ta langdunji. Lapen ke nephan lapu-an nangpu tor apot ne ning che-oivik an. Ne nangpulo mati di arnisi ne kachiru kopi alamthe lo. Ta netum a family aphan nangkipupi je phone call po, umuk kenalo, tumuk kenalo. Laphan netum nini nithom angbong ripo. Vanvekji pu. O lason lote family asor ta mathadetlo. Ye apinso han, hadak ri dampo, hadak tong pathikang lot pone pine pu. Lason ne chetherang ne de ahok alam. Kadokave sa chetherang ne themani ke kadali mati. Bang asor ne thamba arlo son ne murder ma, rape ma. Nephan ta case nangpi pu he. Kopi aino lake. Ne case, ne murder ta kurire ke, jata kurire. Aro son ne che-enpo pu. Ahem damphlu dovai chu lake isi khahok kalima. Ne son son pilo nephan hingno pilang mane tin. Nephan lapu-an case nangpi pu athe ke de ne kardom ne nangchoningreji. Athe ke ne ta dukvok amonit ne ta non interview pidunji do-olang. Lasi case abang chipi nangne. Ji hoi hoi sitame nanglitum si chokche. Nangli evang phluk ta nanglitum si, neli han, ji ji ni sitame dovai acho lapu-an lo mati di. Aro ne kechokche kopilo la. Ne kata ti jata li ne hem sor aphan lason nangpupilo ye. Lason lason pu. Aro next arni arju thulong. Story kepost, story post ke hingno nelo lake, asema heartbroken pu alam dola. Ye, che-break up sitame ne hala dak hingno tokte. Ye, nang ne kailong pen damo so pirthe atum chetong tole pu lake. Hingno nelo mati di. Bang amaju ta upload lote hala ke upload atum aphan. Lahai ta nepdun lamo, non lom la news along theklongle lang la, YouTube along ne theklong-o Karbi Anglong. Pine asar pimar pen okorjang lason son. Halai ta nangdam lam nangpo lake an pulote. Nephan inut pen nangnep chokchok chelo. Tema kardom de ne chokche theviklo. Tame ne chokche tame ne chesikar lo mati di. Tame ne upload det bai sorry le kadokave aphan ta. Tame arloso atum ne hala anai pu ne ning oi-olo. Aro arloso character abang nangthanpo. Je arloso ta lapu-an kemesak arloso pute. Aphrang ta sarmar along dun-etlo. Dei. Aphrang ta sarmar along dhokedun. Ape hansi ne todap karjule chobai me hala dak ta ne arju ke di. Arloso aphan je nang aphrang ta duntanglo bapu ke. Bu. Lalo alam theke. Tame ne arnisi ne ma kedun pusi ne kechini chot. Tame arnisi ne hini ne chinilo. Aphe gom longlo ape atum chenamdetlo dei. Lapen aputhak chinilor pu ke. Ape atum ta munthi ta melo. Aphrang ta sarmar along si dun. Ako non ta sarmar si chingki. Heng ha thengno jano di. Kethere hap chot chokche mati asaso. Paso cheni chinghonlo pu aling to. Alom pathe pu ke chokche mati di. Non ke lapu-an si kethe nanglo ne ta non kabonai nang lasonlo. Athema kedo-an arat atum ta nangthekdun longlo. Je ne hala isi le record upload ta, isi le upload ta. Apinso si lason le, sarmar le. Ahok le sarmar, sarmar sitame arloso ne chipulo mati di. Alamthe bai lalo. Jajir sitame chether chap nangne. Arloso character abang ta chinilo bo. Aro arloso abang. La-an a character me pulote. Aphrang ta sarmar lo pu nangthanlo. Lapen nephan ta sarmar nangchingkilo. Lapen la-an ghotona kepho aphi anta. Dunno di non, chiklo jon jon aphi di. Loge loge. Ala hala pen chingki de hala sa piso pen ne chingki ke are 100% nangthan dai. Thema ne pensi phone chingki on unlimited nephan kaprek pen nangpachingki longle. Ne Facebook account ta langsi use kaprek arloso pen message pide nangpu. Lapu-an arloso nephan. Nephan ingcham nangpamonai ne mental, mental. Ne kithi bo anlo mane. Kardom neli hala inut YouTuber do hala aphan ne choropiklo lapen nephan ne chethe nangkerai apot ekdom nephan ne thank you lo brother. Nang nephan nangkebujai, nangkethek apot, neliphan nangke ekdom ne kardomlo ne ekdom, mane ne ning kekharong lason anve athema, ne hala tumi ke ne details chini, pini be details chini laplo, pini asi ne gom along. Arloso abang, ne pen 1 tarik arni ghotona dolo. Lapen ne 2 tarik arni alang birthday de. 3 4 tarik arni kadun-etlo tho. Oh, pinso ta pilo arloso lo thekthelo ma, mental ma. Brother, lake. Lake ne than pachina bola kehingno le de. Ne si suhara lo, neke ahok lo, neke non ne happy yo, neke ahok na, non ne neke nangthan dak dai, alamthe ke ne ning oivik. Lapen, lake pilo, arloso cholo thekthe pulo bo. Lake arloso cholo thelo. Ako arloso aphan kipidet akaron ta ne chini, a planning, neke. Ne mai ne prek-o alangtum amai chinidam-etlo. Je ne hadak kipu do mati di first upload le ako ta ne paphere-olo. Paphere mane ne ke ahok lo mane chethan daklo lake arloso ke ko-er dokok tahai pu abang lo. Je laso ke phere ajoine si kachopi bor-ilo bo lake. Arloso ani nangdokde mate na hala record arjulonglo ke. Kachopi bor-ilo mane le pinso lo thekthelo ma. Mane lason an he. Example arloso, pinso abang ta arloso lo thekthelo ma. Kepondet he. Oh brother. Tata bye bye. Lapen ako arjutha. Apinso ahem plangne plangne chinine ke pangbar damde same arloso na apei nai pu mati di nang hem plangpik pu. Ne la ta langji arloso apei he arloso apo hem dak ko-an ma keplang apei hem abang pudamde ne ke apo hem. Lapen nephan nangpu je nangpo nangpei atum aphan chinghon he chinghon he si lapu-an lo bo pude lahai ta dolo he comment along pini ta arjulong. Pute apo abang ta apo aphan pilo chinghon he ke ante Diphu ba dokok inutvet lahai ta ne chinidun la lahai chipu nanelo. Te mane aphan nangpatherak nangkok mati di nephan nangpatherak mati lasi ta chipudetlo. Hala anta chevanoi chinghonnoi. Ho dak pado nang latum te lapu-an mental te pute nang matha tahai arloso abang iphong ta dunhoilo aro sar mar hala ta iphong ta dunhoilo ne nelong ta nangdunhoi solo aro Kabir Singh a video abo he ne ke ahok le ning dokpik mati di aphrang ke Kolonga Solonga pajui pon 3 ghonta kepajui pon tini mane 4 ghonta bak do tumpreng sumpreng pu angton athema la ante Kabir Singh a type lo lake. Mathano pinso abang ta arloso cholo thekthelo lake. Ako ison alam nangpachini kangtung duk ethe dolang Sermali aphan ta. Anadin nephan nang use lo pine lo lason lason lo. Anguthi nangchipino. Anguthi ta avedetlo. Themane ning arlo amek angpram pakprai ni.